Assalomu alaykum do'stlar. Bu Jalolobod, Tungi Jalolobod shahri. Mana ko'rib o'tasizlar. Poyezdlar bunday qo'z qilib jasalgan bor yo'q. Har turli personajlar buna. Bu yer Jaloloboddan Oblast administrasiyanın aldığındağı ayant. Var çıraklar, paxtakant. Turgunlar baldarını alıp çıkıp aylantırıp bunday. Ortasılar. Oyunlar oynalып atat. Her türlü. Men dagı baldardı alıp çıktım ele. Uşul жерге. Bu arça tigilgen buna. Жақшына кайгылып, коз. Ажайып мына. Барыңар таныган, аллея. Ар түрдүү улуттардан түзүлгөн adamlar, induslar turат, studentler, bu жерде сыл. Her türlü жерден kelgen studentler eken көбүнчө. Жаштар көп аябай. Мына келип айланып дем алып кетсеңер болот экен. Жақшы бар жоқ балдар үшін атай шарттар түзілген. Дүкөндөр иштеп жатат. Но Токтогул паркынын алдында Jalolobod достор. Jalolobod эң жаш шаарлардан бири, достор. Тарыхы кадимки мындай тарыхы эски болсо дагы, бирок шаар катары жаңы жаштардын шаары. Билесиңер, көп кабаттуу имараттар эми көбүрөөк жаңы доордо курулуп атат. Мындан чоң имараттар аз бүтүн шаарда, мисал Ошко, Бишкекке салыштырмалуу жашарып, өсүп, өнүгүп кетип аткан ушундай шаар. Мен ушундай баа берген болот элем. Oyunlar dostlar. Buna. Karaoke var eken bu yakta. Ayaz ata, Ded Moroz deb koyuyoruz, Santa Claus, Barbaba. Nanın kızı. Suratga tushganga atayın personajlar eken, Ayaz ata. Ayaz ata. Salam, salam. Привет. Muzika bilen koştoşkon. Atlar, araba menен oyuncular, turdu Kırgız Respublikasının jelegi siyahtı mınдай seta muzikalar. Эң чоң арча. Жаңы жыл арчасы. Достор, Жалолободко келип кеткиле. Дем аласыңар. Мына дагы бир Ayaz ата, менин анын кыз деп коебуз, ошол кызы. Дагы мына Ded Moroz, Ayaz ата. Кор кыз деп коебуз. Ayaz ата, Ded Moroz, Santa Claus. Santa Claus biraz башкача болот, персонаж.
Mayli dostlar, Жалал-Абадтан Атайын. Men Urbani Jamshid.